Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor. Ozordi nou konn bann lekip pou ranport en premye tit dan nouvo sezon volleyball, sa ti dan match Shield Federasyon. Pour fanm, se ASO ki venker sa match louvertir sezon. La zot ti bat zot gran rival Cascade 3 lo 1, set skor sa match 25-22, 20-25, 25-19 e apre 25 lo 21. Pour zonm, Swim Blue Pals i ankor konmans sezon avek en lot sikse. Ozordi ti ankor en lot viktwar pour sa lekip sanpyon Zone 7. La zot bat Premium Spikers 3-1, set skor 14-25, 25-22, 25-21 e apre 25-21. Match Shield Federasyon i zwe ant sanpyon lig e sanpyon knockout sezon pase. E zisteman, apre bann match Shield Federasyon ozordi, bann match lig i konmanse demen, kot pou annan kat rankont fanm dezyenm divizyon Palais des Sports. Dabor, 2 er pou annan de match, Victoria Sisters kont Anse aux Pins Sisters e ASO Youth li kont Port Glaud United. E apre, 3 er 30 pou annan ankor de match, Saint Louis Bombers kont Bel Ombre e Juniors li pou zwenn lekip Trials. Mon kontinyen avek beach football, se lekip Real Maldives ki sanpyon tournwa spesyal an preparasyon pour nouvo sezon. Dan final ozordi, Real Maldives ti zwenn son gran rival One Stone e la ti match enteresan, viktwar 9 lo 8 i dir pour li menm, byensir se Real Maldives ki ti ranport sa final. E apre dan match trwazyenm plas, klib Storm Ithaca li bat MLUH 8 gol lo 4. Sa tournwa in ganny organize pour ed bann nouvo lekip ki pou zwe dan bann konpetisyon sa lannen pour pli byen adapte avek sa spor. Foutbol aprezan, nou vwar rezilta trwa match Lig Premye Divizyon ki'n zwe ozordi. Dabor La Digue, Anse Réunion i fer viktwar 3-1 lo Northern Dynamo, e apre Stade Amitié Praslin, Saint Michel li i bat Light Stars par 4 gol lo 1. Dernyen match ozordi ti zwe Stade Linité, kot la ti annan viktwar pour Côte d'Or, zot bat The Lions par 2 gol lo 1. E touzour dan Lig Premye Divizyon, yer, Au Cap ti mank en sans pour ranport son premye match, ler zot zet lavantaz 2 gol pour finalman fer match draw avek Saint Louis. Rezilta 2 lo 2 i fer ki Au Cap i reste parmi de lekip ki pa ankor ranport en match dan Premye Divizyon. Lot kote, Saint Louis li i gard son parkour zero defet dan lig. Pour bann zwer lekip Saint Louis, tou ti konmans avek en lapriyer, me ler ki match ti konmanse, sete Au Cap ki ti enpresyonn spektater. Sa ti letan ki zot pe press Saint Louis anler e Saint Louis ti forse sirkil bokou posesyon dan zot zone defansiv e fer bann fot. Parey isi, golkipa malgas Michel ti fer trwa fot konsekitiv, me sa enn trwazyenm ti pre pour kout Saint Louis ser. Sa ti letan ki atakan Ghanéen Emmanuel Armah ti pre pour skor. Repons Saint Louis toudmenm ti de trwa minit apre, enn bann rar sans ki zot ti kree dan sa lanmwatye, Carl Hall i alert Elijah Tambou, me son lese ti tro fasil pour bat golkipa Gérard Tirant. Au Cap ti fer ase bon travay defansivman, dan 20yenm minit, Tambou ti vwar son voli ganny sove par bon parad golkipa Tirant. Saint Louis, malgre pa kapab konkretiz sa de pti sans, zot ti tanzantan vwar zot defans ganny ekspoze, parey dan 35yenm minit, letan ki Armah i pase devan Bertrand Esther, zis pour golkipa Michel met sa Ghanéen ater dan kare e refri Egbert Avlok ti donn en penalti, en penalti merite Au Cap, la san fot, Jonas Bafo i ouver skor sa match, Au Cap ti devan 1 gol lo 0. Au Cap ti'n desann tou pour rod zot premye viktwar dan lig sa sezon e pour sok Saint Louis, zot reste menasan. Dan 41yenm minit, lo cross Armah dan kare, se Julio Denis ki pa vwar target, ti ava'n kapab fasilman met skor 2-0. Dan sa premye lanmwatye, zwer nimero 22 Au Cap, Chris Irani, ti osi enpresyonan, isi fors golkipa Michel kit son laliny gol. Apre, Irani ti enplike dan dezyenm gol Au Cap, letan i donn pas desisiv Dean Ballet, ki bat kipa Michel pour double lavantaz Au Cap. Deswit, bann siporter sa lekip ti annan tou rezon pour selebre, letan premye lanmwatye i termin 2-0 dan zot faver. Boner dan dezyenm lanmwatye, 11 minit apre ki match ti'n repran, Lesey Tahiri ti tap lo lanmen Savio Labiche dan kare pour li ti en kart zonn e refri Avlok ti'n donn en penalti Saint Louis. Me Carl Hall ti vwar son lese ganny sove par goalkeeper Gérard Tirant. Au Cap ti reste determinen pour fer lavi Saint-Louis difisil okour sa match e zenn goalkeeper Tirant ti fer en tre bon match dan gol Au Cap. De lot kote, si lese Emmanuel Armar pa ti deflekte lo poto swivan sa free kick, ti pou fasilman 3-0 pour Au Cap. Me sa enn pa ti antre, en pe lasans lo kote Saint-Louis. Apre sa, dan 30yenm minit, Bafo ti fer tou byen kont en defanser Saint-Louis, me shot akote. Sete dan dernyen 20 minit ki Saint-Louis ti vreman konmans zwe serye e aranz zot kalite zwe. Isi Hall i aranze pour zwe ranplasan atakan Nizeryan Kazim ki shot avek crossbar. Sa fwa si, lasans ti lo kote sa lekip an rouz. Me dan 89yenm minit, 1 minit avan ki match ti pou fini, Carl Hall ti redwir skor pour Saint-Louis. Sa moman Saint-Louis ti krwar ki omwen en pwen zot ti pou kapab gannyen dan sa match. Zot ti met bokou presyon dan letan adisyonnel. Anfet, ti annan 3 minit ki ti'n ganny donnen la e Au Cap ti pe defann bokou. E letan ki ti annan en zwe lanmen an deor kare penalti, refri ti donn en free kick la, Kazim i vin ero lekip Saint-Louis, i skor avek sa free kick pour met skor final 2 lo 2. Swivan sa match draw, Saint-Louis mont lo 9 pwen apre senk match e Au Cap i reste 11yenm lo 2 pwen. Well, ozordi performans Au Cap ti bon, akoz nou konsyan pour dir nou bezwen 3 pwen. E ozordi nou vin all out pour nou ganny sa 3 pwen. E konman refri in soufle lo debi, nou'n konmans atak Saint-Louis. E nou'n fer zot fer fot dan zot kare, nou'n ganny en penalti. E apre nou'n konsolid sa avek en lot gol. E nou'n antre dan vestyer 2-0. E nou'n sorti pli determinen, si oule, pour ganny ankor en gol. Me sa pa'n vini. Nou'n, si oule, negliz en pti pe nou defans, Saint-Louis in atak nou bokou. Zot in ganny en gol, e apre zot in lager, nou'n fer fot dan nou kare, e malerezman, dernyen minit, zot touy nou avek en gol. Konmdir koze, en pe dezapwente zot in larg Saint-Louis deryer. Wi, mon vreman dezapwente akoz nou'n larg Saint-Louis deryer, me selman anmenmtan, mon a dir pour dir mon annan bokou lespwar. Mon war lekip, match apre match, zot pe progrese, e mon annan lespwar ki nou pou fer byen. Me nou'n mal konmanse, nou'n mal konmanse, mon krwar nou war bann fot, nou'n set en penalti. So, nou bezwen blanm nou lekor avan, e pour nou kapab rearanz sa skor. E petet kwa ki'n mars mal pour lekip Saint-Louis ozordi, parski premye half zot pa'n ditou dan match konmsi ler ou gete. Jefferson, lanvi. Mon santi bann zwer pour dir sa game, fodre ou anvi pour ou gannyen. E mon krwar Au Cap sanmenm sa ki'n fer, in vin ek en lanvi, in met de gol, in konsolid son gol, me malerezman i pa'n kapab tenir. Mon krwar lanvi zwe in vin dernyen 15 minit pour nou, e in anmenn nou en draw ki nou satisfe avek. Mon reste avek bann lekip Premye Divizyon menm, lotel Constance Lemuria Praslin in ankor aport son led finansyel lekip Light Stars. Sa lotel in prezant sa lekip Premye Divizyon en tyek 150 000 roupi e promet pour kontinyen asiste sa lekip ki baze Grand Anse Praslin. Klib foutbol Light Stars ki baze Praslin pe ganny sipor finansyel avek lotel Constance Lemuria pandan sa dernyen 10 an. Zisteman, dan en pti seremoni kot sa lotel, General Manager Bruno Legac i remet en tyek lavaler 150 000 roupi avek manager Light Stars, Marc Volcere, dan prezans bann zwer e lantouraz sa klib. Letan ki ti pe remersye Constance Lemuria pour sa kontribisyon, Msye Volcere ti dir gras a sipor ki'n gannyen avek sa lotel, in ed zot pour kontinyen zwe foutbol dan Premye Divizyon. E la i ti lans en lapel avek lezot biznes ou endividi lo Praslin pour siport zot. So for that, we're very grateful and we hope that will continue over the years to come. Okay, so without you, definitely, maybe we will have not been able to continue playing football in the first division. As you might know, and other people know, that playing football in the first division is not that easy. So we need a lot of money to run the club. So thank you so much for that. We really appreciate. So let me take this opportunity to ask on behalf of the club and the community of Grand Anse Praslin to ask other businesses in the community to come forward. Okay? Please come forward to assist us so that we can better manage the running of the club. General Manager Bruno Legac i dir ki en plezir pour ed lakominote e sirtou sa klib. I promet pour kontinyen ed Light Stars a lavenir. We'll keep on doing it. It's very important for us to be present in the community and to support the initiatives for the youth of Praslin. So thank you for the great job that you do, Mr. Volcere. And guys, I hope you will win today and the season this year. Thank you very much. Goalkeeper Light Stars, Romeo Barra, lo lapar bann zwer, ti eksprim son gratitid pour lotel Constance Lemuria e i ti dir ki sa kontribisyon finansyel pou lev moral bann zwer. Mon kapab dir konmsi en gran loner konmsi pour sa ki zot in fer pour lekip. Akoz i annan bon pe letan, parey zot in dir, mon pa ti ankor menm vin zwe foutbol dan Light Star, Lemuria ti pe sponsor Light Star, i enn parmi bann main sponsor isi dan Grand Anse, enn parmi bann lotel ki mon krwar ki fer pli byen lo kote sponsor lekip Light Star pour tenir li, li kapab ariv sa nivo kot i ete ozordi. E mon swete ki zot ava, parey zot in dir, kontinyen ed lekip, kontinyen siport lekip ki ava kapab ganny en lot nouvo zenerasyon foutbol ki nou ava kapab fer pli byen pandan sa bann sezon ki pe vini. Ebyen, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Pa bliye zwenn nou ankor demen.